صباح الخير ناس الكل، مرحبا بكم مرة أخرى. Je partage encore une fois une petite la pensée du jour, on va dire معاكم. اليوم باش نحكي concernant le sommet de la francophonie. قمة الفرنكوفونية اللي سونسي كانت باش تصير في تونس وتم تأجيلها للعام الجاي 2022. معناها انا بيرسونيلمون جو فوا كو كان سي سيتي انولي احسن يعني داكور معناتها ما فريمون avec le positionnement نتاع فرنسا توا par rapport aux pays francophones et par rapport aux pays africains. شوفوا شنو اللي صاير تويكا معناتها par rapport les restrictions على les visas dernièrement. Le seul pays معناتها du Maghreb qui a eu vraiment عمل une position معناتها forte ou courageuse, il y a l'Algérie. Bon, il y a de quoi, malheureusement, peut-être on n'est pas encore prêt pour prendre ce genre de décision. Mais au moins, l'Algérie a réclamé ses droits, ils ont pris les mesures qu'ils voyaient nécessaires par rapport à ça. اي دوكو تاجيل القمه راهو تجد تكون تونس مش حاضره بتاتخ ما نعرفش بتاتخ نكونوا ماناش حاضرين سو لو بلان انفراستركتور في يمكن مازالت في جربه مازال فما تحضيرات ماهمش لكن لا ريزون سي با ريالمون سا لا ريزون انه فرنسا et spécialement ما نقولش فرنسا mais نقول ماكرون il est en position de faiblesse par rapport aux élections اللي باش تصير الجايه par rapport au positionnement نتاعو هو sur le plan politique stratégique. الكومباني نتاعو معناتها il peut prendre une claque هوني في تونس راهو اذا كان يجي avec tout ce qui se passe en Afrique والمشاكل اللي متسبب فيهم entre autres فرنسا في الافريك سبساهاريين وفي بلايص اخرين. دونك يظل يخاف على روحه اكثر من حاجه اخرى. دونك ماهيش حكايه تونس مش حاضره ولا حكايه كورونا ولا سيكوريتي لوان de là. C'est purement stratégique et c'est en relation directe avec la campagne de Macron pour les présidentielles الجاية. أنا هذا رأي. Après tout حكاية الفرنكوفوني هذا في تونس il faut la revoir sérieusement. باهي نحكيو بالفرنسي، باهي يكون عندنا ثقافة مربوطة بالشعراء والأدباء والفلاسفة واللي موديل ايكونوميك فرنسي ما فيها باس، لكن يا با كو سا في الدنيا. و sincèrement معناتها قاعدين نشوفوا في فرنسا اللي en décadence. Peut-être dans quelques années فرنسا راهي elle ne fera plus partie des top 10 نتاع les pays développés في العالم. ولادها ديجا كيحبوا يعملوا دي بروجي دي ستارت اب، يحبوا يترشقوا كما نقولوا نحنا، يطلعوا لامريكا يمشيو سيليكون فالي يخرجوا ما يقعدوش في فرنسا. دونك لو موديل فرانكوفون هذا سي ان موديل ا ريفوار. La deuxième langue في تونس pas forcément زعما تقعد الفرنسي، يظل il faut voir autre chose, aller vers l'anglais forcément vu que c'est la langue internationale par excellence. Voilà, c'était la pensée du jour. J'espère avoir vos retours par rapport à ça. ونهاركم زين.